Listo. Ahora sí. Voy a quitar de acá. Ok. Bien, chicos. Bueno, yo creo que ya ¿cuántos somos? Somos 19. Yo creo que ya vamos a iniciar porque ya dimos esperita a los compañeritos que faltaban. Bueno, hoy vamos a mirar también, vamos a ver lo que es el tercer trimestre. Ya vamos a empezar con tercer trimestre, con tercer periodo. Ok, listo. Pero primero entonces voy a llamar a lista para poder, en este caso, empezar con la clase. ¿Listo? Entonces vamos llamando a lista. Entonces María Camila 0. No está. Listo. Okay. Isabela Bejarano. Isabela Buenos Bejarano. días, profe. Hola Isabela. Ah, buenos días, Sofía. Pensaba que era Isabela. Isabela Bejarano. Isabela. ¿No está? No, no se ha conectado. Listo, falta Isabela. Sergio Buitrago. Sergio Buitrago. Tampoco. Dana Gallego. Hay unos chicos que no se conectaban. Presente. Hola Dana, buenos días. Muy bien, gracias Dana. Vamos acá, ok. Juan Felipe González. Juan Felipe. Juan Felipe González. No está Juan Felipe. Juan José González. Juan José. Presente. Muy bien. Dayana Hernández. Dayana Hernández. Dayana. Dayana Hernández. No está. Ah, no, ella creo que no se podía conectar. Sí, ella no se puede conectar. Problemas de conexión. Listo. Sharon Violeta Lozano. Presente. Listo. Johan Manrique. Presente. Muy bien, Johan. Isabela Mantilla. Isabela Mantilla. Isabela. No, no está. Sara Martínez. Sara Sofía Martínez. Yo vi a Sara Sofía. Listo, ahí está Sara Sofía. Alan Martín. Alan. Present, teacher. Listo. Ani Medina. Ani Juliana Medina. De profe. Listo. Emily Merchan. Emily. Presente, profe. Listo. Emily Sofía Merchan. Ok. Valerie Mónico. Valerie. Valerie. ¿No está Valerie? No. Bien. Fabián Moreno. Tampoco. Juan David Niño. Juan David Niño. Presente, teacher. Listo. Ahí está Juan David. Juan Sebastián Olaya. Presente. Muy bien, Juan. Alison Osorio. Alison, yo vi a Alison. Así está. Presente, teacher. Listo. María Paula Pedraza. María Paula. Presente. Listo. Mariana Perilla. Mariana Perilla. Mariana. No está. Luis José Pineda. Creo que tampoco se puede conectar. Jefferson Porras tiene problemas de conexión. Listo. Rafael Prada. Rafael creo que tampoco se conecta. Juan Esteban Reina. Presente. -2 al cuadrado Listo, Juan, 4. gracias. ¿Cuánto es -2 elevado? Dana Camila Reyes. Dana Reyes. Dana Camila Reyes. Camila, ¿no está Camila? No. Listo. Matías Sosa. Matías, no.
María José también no ingresa a la clase hoy. María Gabriela Trejos. María Gabriela. Tampoco. Listo. Luciana Triana. Luciana Triana. Presente, profe. Listo. Dana Urrego. Dana Urrego. Dana Urrego. Acá hay una Dana Valentina. Ya colocamos acá. Habilitamos la sala de espera. Gallego Barrios. Ok. Dana Valentina Gallegos. Listo. Jaylin Bacam. Jaylin Bacam. Presente. Listo, Jaylin. Joel Villalobos. Joel Villalobos. Presente. Listo. Y Alex Zorro. Presente. Muy bien, excelente. Bien, chicos. Profe, yo acabé de entrar. Isabela, sí, ya te iba a llamar. Isabela Bejarano. Listo, ya te coloqué. Presente, profe. Muy bien, Isabela. Ya te coloqué acá en listo. Bien, chicos. Entonces, como les decía, hoy vamos a ver un poquito de lo que es el encuadre pedagógico. Listo, vamos a ver acá que acá me escribió la profe que Sergio no se puede conectar. Y hay otro que no. Julián González. Julián Felipe González. Listo. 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 Bueno, chicos. Entonces, ¿alguien más ingresó ahorita? Nadie más, ¿cierto? Luciana Triana. Ah, sí, ya está. Listo. Bueno. Entonces, hoy vamos a iniciar con nuestra clasecita. Hoy vamos a hacer lo que es ya el encuadre pedagógico de tercer trimestre. Vamos a iniciar con nuestro encuadre. Ya tomamos la autoevaluación la clasecita pasada. Y tenía para ustedes, pues, el tema, ya que somos poquitos, no somos tantos. Hay un tema que no alcanzamos a ver, que fue los sonidos de la casa. Vimos los sonidos de la naturaleza. ¿Se acuerdan los sonidos de la naturaleza con quién fue? ¿Sí se acuerdan? No, yo no. No, no se acuerdan con quién. Los sonidos de la ciudad. ¿Se acuerdan los sonidos de la ciudad con quiénes fueron? Sí. ¿Con quién? Con yo. Con Pocoyo. Con yo. Los de la Exacto, con Pocoyo. Los de la naturaleza los vimos, ¿se acuerdan con quién fue? Con Phineas y Ferb, ¿se acuerdan? ¿Sí? ¿Sí se acuerdan cuando los vimos con Phineas y Ferb, los sonidos de la naturaleza? Sí. Y... No. No, sí, ¿no? Ok. Y no hemos visto son los sonidos de la casa. Los sonidos de la casa no los hemos logrado ver. Obviamente no vamos a alcanzar a verlo todo, no todo de pronto, no todos. Vamos a tratar de que todos lo alcancemos a participar lo más pronto. Todavía nos queda tiempito. Y socializamos lo que es el encuadre pedagógico. Bien. Los sonidos de la casa, adivinen con quiénes. ¿Quiénes son? Con los jóvenes titanes en acción. Con los jóvenes titanes. Titanes en acción. Exacto, los jóvenes titanes van hoy a realizar los sonidos de la casa. O sea que vamos hoy a escuchar los sonidos que hay en la casa de los jóvenes titanes, o en este caso en la torre Teen Titans, ¿cierto? Bien, entonces acá está Cyborg, Starfire, Raven, Chico Bestia y Robin. Bien, entonces Robin, todos lo conocemos, ¿cierto? Robin va a estar hoy enseñándonos un poco de la casa de los jóvenes titanes. Vamos a mirar.
El primer sonido que vamos a escuchar es el de Robin subiendo. ¿En qué es esto? ¿Cómo se llama esto? Se me olvidó cómo se llamaba. Elevador. En el elevador. Elevador. En el elevador, o también se le dice ascensor, ¿cierto? Elevador o ascensor. Bien, pues vamos a escuchar este sonido, muy atentos, vamos a escuchar. El sonido del ascensor. Me parece que fuera a mí al médico porque antes me quitaron una muela. ¿Sí? Y sonaba así cuando fuiste al médico, ¿sí? Listo. Y aquí, ¿quién está en la silla? ¿Quién se encuentra en la silla? Bestia. Chico Bestia. Cuando llega Robin, le pregunta a Chico Bestia, ¿qué estás haciendo, Chico Bestia? Y él le responde, estoy de cumpleaños, estoy viendo la televisión. En ese entonces aparece ¿quién? Rocky. ¿No? Aparece. Fire. ¿Y qué está haciendo? Está barriendo. Ajá. Está barriendo. Y ese es el sonido de la escoba. Cuando se barre. Entonces Starfire está barriendo toda la Torre Titán porque tiene que dejarla muy limpia. Robin tenía mucha hambre y quería ir a comer algo. Chico Bestia ya se había adelantado y está acá, véanlo, acá detrás de la silla. Estaba convertido ya en un ratoncito mirando qué comer. Robin tenía mucha hambre, así que se acercó a la cocina, pero empezó a escuchar muchos ruidos. ¿Qué ruidos escuchó? O bueno, sonidos escuchó Robin. El primero fue el de la nevera. Escuchamos el de la nevera. El de la nevera. Es el sonido de la nevera. Luego, el del horno microondas. Horno microondas. La licuadora. Y Robin vio que la loza estaba muy sucia, así que se dirigió hacia la loza, pero al pasar corrió la silla. Ese fue el sonido que escuchamos de la silla, escuchámoslo otra vez. Cuando lavaba la loza, aquellos que han lavado la loza y le han ayudado a sus papitos, de pronto saben cuál es el sonido de lavar la loza, ¿cierto? Vamos a escucharlo. Y también puso a hervir un poquito de agua en la estufa. Y ese es el sonido de cuando se hierve el agua en la estufa. Cuando tiene mucho calor ya el agua, empieza a hervir. Bien, como Robin se va a quedar aquí, como Robin se va a quedar en la cocina, es el turno de Cyborg de seguir guiándonos por la casa de los jóvenes titanes. Es así como Cyborg llega a dónde. ¿A dónde llegó? ¿A dónde fue que llegó? Al cuarto de Raven. ¿Al cuarto de quién? Raven. Al cuarto de Raven. Llegó al cuarto de Raven y le dijo, hola Raven, ¿qué estás haciendo? Y ella le dijo, estoy organizando mi cuarto, déjame en paz. Pero entonces llegó Chico Bestia. Bueno, escuchamos ahí el sonido de la aspiradora, ¿cierto? Está aspirando el cuarto, está quitándole todo el mugre. Y llegó Chico Bestia y le volvió y le preguntó, hola nena, ¿qué estás haciendo? Y fue así como le dijo, estoy aspirando mi cuarto. Bueno, y escuchamos nuevamente el sonido de la aspiradora. Escuchémoslo nuevamente para tenerlo en cuenta. Fue entonces
cuando sonó el teléfono. Y Chico Bestia se acercó a atender la llamada. ¿Quién era? ¿Quién creen ustedes que era? Era el repartidor de pizzas. ¿Quién es ese repartidor de pizzas? Era Flash, que venía como un repartidor. Exacto, que venía como un repartidor de pizza. Flash venía como el repartidor de pizza y tocó el timbre de la torre para entregarle la pizza a los titanes. Fue así como tocó el timbre y recibieron la pizza. En ese entonces Starfire estaba durmiendo porque tenía mucho sueño por haber barrido toda la Torre Titán. Fue así. Sí. Y ese animal se llama Cerdita. Y estaba Cerdita ahí, sí. Y estaba también durmiendo con Starfire. Y fue entonces cuando colocó el reloj despertador para que se levantara. Al llegar el reloj despertador, Starfire se levanta, pero en ese entonces golpean la puerta. ¿Quién cree que está golpeando la puerta? ¿Robin será? Vamos a ver. No, era Chico Bestia que abrió la puerta así, pues ese chirrido que ustedes escucharon, este es de la puerta abriéndose. Escúchenlo otra vez. Fue cuando Chico Bestia se levantó, abrió la puerta y le dijo, hola, vamos a comer pizza. Ya te levantaste, vamos a comer pizza. Y en ese entonces Starfire le dijo, ya voy para allá. Voy primero a arreglarme y me daré un baño y bajaré a comer pizza. Starfire fue ¿a dónde? Al baño y se iba a dar una ducha. Fue entonces cuando abrió la que, ¿cómo se llama esto? La ducha o regadera. ¿Bien? La ducha. Vamos a escucharla cómo suena. Bien. Starfire se puso muy contenta y se levantó, salió de la ducha, se vistió, pero tenía que ir en este caso, a descargar el inodoro, ¿cierto? Tenía que descargarlo porque alguien había hecho sus necesidades y lo había dejado sucio. Así fue como lo limpió. Luego cogió el secador de pelo y se cepilló los dientes. Bien, después de cepillarse los dientes, bajó a comer una deliciosa pizza. ¿A ustedes les gusta la pizza? ¿Sí? ¿Sí? Sí, profe. Ok. Profe. ¿Listo? Entonces, ¿cómo? Listo, ya acá quité esto para que no A mí no, rayemos. profe. ¿No te gusta la pizza? La pizza es deliciosa. Bueno, y se la comieron toda la pizza entre Starfire, Raven y Robin. Cuando llegó Cyborg y Chico Bestia estaban enojados. Les dijeron, ¡hey! ¿Quién se comió la pizza? No nos dejaron ni un trozo. Y fue entonces cuando le dijeron, ahora de castigo tendrán que lavar la ropa. Y le delegaron esta función ¿a quién?
a Robin tenía que lavar la ropa sucia por haberse comido las pizzas junto con Raven y junto con Starfire. Fue así como Robin encendió la lavadora y empezó a lavar la ropa. Bien, este fue el final de nuestro cuentico del día de hoy, que es los sonidos de la casa. Escuchamos muchos sonidos. ¿Qué sonidos escuchamos? ¿Alguien se acuerda? ¿Qué sonidos fueron los que escuchamos? ¡La ducha! Escuchamos el de la ducha. ¿Qué otro? El elevador. ¿Cuál otro sonido? La nevera, la licuadora, la aspiradora. ¡La aspiradora! Teléfono. Muy bien. La escoba. La escoba, muy bien. El cepillo. El La cepillo. La secadora. El baño. El baño de la ducha, sí, ya el inodoro, ¿cierto? Puertas. La cocina. La cocina escuchamos también. Puertas. El baño. El secador, muy bien, Sebastián, el secador. ¿Cuál otro más? Por ahí uno. El de los dientes, ¿cómo es que se llama? La puerta. El cepillo de dientes, ¿cierto? La puerta abriéndose y también tocándose. ¿Qué otro más escuchamos por ahí? ¿Qué otro más? El secador. El secador, sí, ya lo dijeron. Había otro que no lo han dicho, otro que no lo habían dicho, y es el sonido de... Despertador. El despertador, sí, el despertador, muy bien. El teléfono. El agua. El del teléfono, el agua, pero había otro que no lo habían El escuchado. agua caliente. El agua caliente, muy bien, Juan. El del el agua caliente, el agua hirviendo. ¿Listo? Y el... Entonces, esos fueron los sonidos que escuchamos el día de hoy. Cuando golpean la puerta. En los sonidos de la casa. Secadora, profe. La secadora, muy bien. ¿Listo? Bueno, chicos, ya como nos quedan 10 minuticos, no alcanzamos a hacer el jueguito junto con los sonidos de la casa, pero sí alcanzamos a realizar lo que es el encuadre pedagógico. Obviamente, ustedes no lo copian lo que es el encuadre, ustedes no van a copiar el encuadre, sino en este caso vamos a prestar mucha atención. Si tienen alguna preguntita, vamos a socializar lo que es el encuadre pedagógico. De igual manera, regálenme un segundo ahora acá. Acá me faltó. ¿Alguien ingresó más tardecito? ¿Alguien ingresó? Creo que fue Matías. Matías, para yo colocarlo acá en la lista. Creo que Matías ya ingresó, ¿sí? Listo. ¿Alguien más? Isabela Mantilla está. Isabela Mantilla. ¿No? Listo. Valery Mónico, Fabián Moreno, Mariana Perilla, Luis Pineda, Rafael, Dana Reyes, María Trejos, Dana Orrego. Ninguno de ellos está, ¿cierto? Listo. Bueno, entonces vamos a ver lo que es el encuadre y las noticas. Ustedes ya tienen nota, la notica de este tercer periodo. Sí. ¿Qué es el encuadre? Muy buena pregunta. ¿Qué es el encuadre pedagógico? El encuadre pedagógico, hagan de cuenta que es los temas que vamos a ver durante el otro periodo. Ya ahorita terminamos temas, ¿cierto? Terminamos los temas de la casa. ¿Qué más vimos este trimestre? ¿Se acuerdan? ¿Qué más vimos? ¿Qué hicimos este trimestre? Los sonidos de la ciudad. Los sonidos de la ciudad. ¿Qué más otros temas vimos este trimestre? ¿Qué otras clases se acuerdan? Los sonidos de la casa. Los sonidos de la casa. Muy bien. Nos tocaría una mirada. ¿Cuál otro tema vimos el trimestre pasado, el trimestre que ya terminó? ¿Qué temas vimos? La naturaleza. La naturaleza, sí, también, pero vimos más cosas, ¿cierto? ¿Se acuerdan la clase que comimos arequipe? ¿Cierto? Que nos llenamos de arequipe en la clase.
La clase de las onomatopeyas, ¿cierto? Onomatopeyas que hacíamos los sonidos también con la boca, donde también con la lengua hicimos ejercicios, ¿cierto? La clase en donde vimos el osito Teddy, ¿sí se acuerdan? El cuento del osito Teddy. ¿Qué otra clase vimos? ¿Qué otra clase así que recuerden así que hayamos visto? Al comienzo así hace rato, mucho. ¿Cuál clase creen ustedes? Los animales. El sonido de los animales, sí, también, pero creo que eso fue en la naturaleza. Bien, bueno, entonces, El cuento del caracolito. el cuento de Caracolito, que lo vimos la clase pasada, que algunos pudieron pasar y algunos no, por el tema de tiempos también. ¿Listo? Entonces, voy a colocar acá el encuadre para que lo podamos ver, lo podamos socializar. En este caso, para que puedan ver, yo les voy a ir leyendo. Entonces, aquí tenemos cuál va a ser, en este caso, los temas que vamos a ver este trimestre. Entonces, vamos a ver la familia de los instrumentos. La familia de los instrumentos. Vamos a ver, si sabían que los instrumentos tienen, cada instrumento tiene familia, tiene una familia. Así como ustedes tienen un papá, una mamá, un hermano, ellos también tienen así, pues no papá, mamá, pero sí tienen como tal, son de la misma familia porque tienen las mismas características. Bien. También vamos a ver algo que se llama la sinfonía inconclusa. Para esta clase, para la clase 3, que va a ser dentro de 15 días, vamos a tener que realizar una máscara de un animal marino. Entonces, puede que lo hagamos en clase o puede que lo hagamos en casa. Profe, ¿Bien? una Sí, máscara de un animal de sí, agua. de un animal del agua, exacto, de un animal del agua. En este caso, vamos a tratar de realizar, ¿para qué es esto? Porque las mejores máscaras y los mejores interpretación, pues algunos van a tener que grabar un videíto, Yo tendré la clase ¿sí? De la Sinfonía Inconclusa, es una canción de Piero. Y vamos a grabar un videíto para que podamos mostrarlo el día de la presentación del Festival Cultural, que se va a realizar virtual. ¿Listo, señor Juan David? ¿Me ibas a decir algo? Sí, Dime. que sí toca escribir abajito. No tienes que escribir nada. Yo les envío eso, tranquilo. Profe, Sí. ya nos quedan 3 minutos para que se acabe la clase. Sí, ya esto es lo único. Solo vamos a ver los temitas y ya. Vamos a ver Do Azul, que es música de colores, y vamos a tratar de empezar a trabajar la música de colores. ¿Bien? Vamos a tratar de crear y empezar a hacer la música con colores. Vamos a hacer creando nuestro xilófono de colores. Entonces en clase vamos a tratar de crear un xilófono, ya sea en papel, ya les voy a decir en clase de qué lo vamos a crear o qué material vamos a necesitar para crear nuestro xilófono de colores. Bien. También vamos a ver afinación en do azul. Entonces vamos a realizar una cancioncita de do azul. Do azul, amarillo, re, así. ¿Listo? Expresión rítmica corporal. Vamos a realizar otra clase donde realicemos la parte rítmica, donde bailemos, donde juguemos, donde sea esto como una fiesta, ¿bien? Y por último, la canción del trencito, que es una canción que está muy añadida a la música de colores, que es la parte de el trencito. Y lo vamos a tener que cantar muy bien, afinarlo, tratar de ensayarlo para poder cantarlo muy bien. ¿Listo? Este sería el encuadre pedagógico de nuestro segundo trimestre. Estos serían los temas. El encuadre, bueno, ya lo que es las estrategias
participación y asistencia a la clase, entonces tenemos que ser muy participativos, ¿cierto? Ustedes no tengo problema porque ustedes participan mucho. Profe, no podemos alcanzar porque ya nos queda uno. Ya, tranquilo que ya nos vamos a ir, ya nos vamos a despedir. Listo, expresión rítmica corporal, creación de xilófono, todo lo que es. No. Este es el porcentaje de cada uno de estos. ¿Bien? Y bueno, este sería el encuadre de nuestro segundo trimestre. Creo que aquí, espérame un segundo, miro acá en encuadres, en planeación, en actas, encuadre. Eso está en encuadres. Bueno, ¿quién es el representante de la clase? ¿Quién está como representante? Yo. Juan Esteban. ¿Y quién Yo. está como Yo. monitor? ¿Y quién está como monitor académico? Yo. Profe, nos queda Alan. el último minuto. Sí, ya. No podemos alcanzar al video. No, ya no hay más videos. Entonces, ¿está Mariana Perilla como monitor académico o quién es el monitor académico? ¿Qué significa eso? Bien, no, bueno, creo que es Mariana. Listo, chicos, esta fue la clase de hoy. Nos vemos en la próxima clase y empezamos temas nuevos. Chao, chicos, que estén muy bien. Que el Señor los bendiga y que les vaya muy bien. Chao, chao.